Компрессор станцийӗнчен ҫӗнӗ спорт объекчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» пӑр керменӗн ҫывӑхӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт комплексӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл Олимп резервӗсен 4-мӗш спорт шкулӗн уйрӑмӗ пулӗ. Ҫӗнӗ спорт объектӗнче хӗрӳ ӗҫ шавӗ кӗрлет. Кунта юсавӑн юлашки тапхӑрӗ пырать. Хальлӗхе палӑртнин 90 процентне вӗҫленӗ. Умра урай сарасси, шалти ӗҫсене пурнӑҫласси. Стройка йывӑртарах пырать. Хӑш-пӗр чухне эпир проектра шутланӑ япаласене тӑваймастпӑр. Ҫавӑнпа ӗҫ вӑхӑтӗнчех шутласа тухатпӑр вӗсене. Строительствӑн 90 проценчӗ хатӗр. Темиҫе ҫул каялла ҫак пӳлӗмсенче пӑр шӑнтакан компресс хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара ҫурт пӗр усӑсӑр пушӑ ларнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ кунта сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт комплексӗ тума йышӑннӑ. Проектпа килӗшӳллӗн пӗрремӗш хутра спорт тата интерактивлӑ тренажер залӗсем пулмалла. Иккӗмӗш хутри лапама вара искусствӑллӑ пӑр вырнаҫтарӗҫ. Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗ тата Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе ҫурла уйӑхӗ вӗҫӗччен ҫӗнӗ комплекса 25 миллион тенкӗлӗх хальхи йышши оборудованипе тата инвентарьпе тивӗҫтерӗҫ. Урамри тавралӑхӑн ҫӗнӗлӗхне нумайӑшӗ сӑнама ӗлкӗрнӗ те. Унта воркаут лапам йӗркеленӗ. Вӑл тӗрлӗ спорт вӑййи тата тренировка ирттерме май парать. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче спортсменсем ҫӗнӗ спорт комплексӗнче вӑй-халне ҫирӗплетме, ӑмӑртусене хатӗрленме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин, Павел Лисицын.